Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruhu wa natubu ilayhi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nashkuruh alladzi an'ama 'alaina bi ni'matin katsirah zahiratan wa batinah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'uts rahmatan lil alamin wa hujjatan 'alal khalqi ajma'in. Salawatullahi wa salamu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa man syara ala nahjihi wa tamassaka bida'watihi ila yaumiddin wa sallama tasliman katsira. Wa ba'd. Qala Allah subhanahu wa ta'ala والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. وقال جل وعلا ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون إن شر الدواب عند الله السم البكم الذين لا يأكلون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mauli mga kakasin Allah subhanahu wa ta'ala. Dari naisab kami waktu kabiaksahan. Yatud namo naisab maun pahadarat sing kamu. In sataud-taud karayawan. Iwan sahalga karayawan antara sin ipun iwan tagipun yatud namo maun kaniyo ingganap pengajian amin bunga simpag iman as-sabatu fiddin. In bunga simpag iman tutugin manusia manggayunggong hapagaraman niya. Mga anak ako, ganapan na mo yadto yung pangadyan yadto aruman ini. Yatud na mo maun padarat sing kamo. Sa barang sinabutan sin suara ini. In katutug sin tao mag-agama hakabayaan sin Allah Ta'ala bukun hakabayaan nila harwa parakala. As-sabatu fil amr
Ini kaisa tutug sila haraakan sintuhan. Ini karua as-sabatu pinnahi. Tutug sila haliangan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mahugot sila magtagipon patuhan. Di sila maabi-abi sindayaw sindunya ini. Karena liming katajantung nila. Liming katajantung nila iwan hapito ang gautakbaran nila. In mag-ammal. Haraakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mga kakasin sinallahu ta'ala yari kita niyo hamasa. Nakawid da immasya na ito inireng simmasya na kauna. Magkarunahan kusog. Magkarunahan karawut. Huminang sindaakan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Mga anak po, yarim palman sinallahu subhanahu wa ta'ala. Amin mga sila ipon sintuhan. Dahil nga jaman nakauna hatiap-tiap nabing. Hatiap-tiap rasul iwan umat nila. Yung kita niyo inihaulihan na umat. Yarim gaita sinallahu ta'ala. Kalu-kalung mahinang na to matakadam. Kasinguran na to imbita sinallahu ta'ala hayat ini. Ya ayyuhallazina amanu. Tiyawag sinallahu ta'ala in mga bariman. Apabila in mahasud si mahatinggi tumawag habar iman. Aun yan kasanyangan dunya, iwan kasanyangan akhirat. Bang aun taon na may taataon, nanawag-tawag pagkahiniya, iniyan limited din karayawan. Mga anak po, yarin pa man sinallahu ta'ala. Suratul Anfal. Ya ayyuhallazina amanu. Ya kamu nama marat saya harukun iman unum. Usug marayaw. Kauhaan tagupat kajam. Nagaamalin atay nila patuhan. Di mabugto. Unim paltawakan sinallahu ta'ala kanila. Istajibu lillahi walirrasul. Taimaan niyo impanabitisin Tuhan niyo. Taimaan niyo impanabitisin Tuhan niyo iwan sinaraak niya maun rasul. Unim maksud pahukutan niyo, pakusukan niyo, ay kamu maabi-abi. Sin parakala di matu hababaw singgumi hamasa na to ini. Lain-lain, nakabidda. Ijada'akum lima yuhikum. Karena in paltawakan in panaabit sintuhan. Piyahatud ni hajunjungan alayhi salatu wassalam lima yuhikum. Hikarayaw sing kabuhi di hadunya, aula-aula na hikarayaw sing kabuhi hadlaw kana-kana.
bariman tuan intiawag. Murah-murahan mga anak kapo lamud kita ni wapal tawakan ini. Biasin sa kaula-ula in tauri sumambag sinpal tawakan ini. Buhi imbaran niya. Atay in parsugpatan niya tuju pa nagpapanjari kaniya. Ijada'akum lima yuhikum. Sasambakan simbar iman. Ayat ini sami'na wa ata'na. Utuhan namu, diungog namu, pagtaatan namu, imbiyata mo, iwan sinaraak mo. Uno yan tuan, Al-Quranul Karim. Imasa na to ini, patutugon sinallahu ta'ala imbar iman, hawaita sing Quran iwan sinadis. Maita, sabab hikarayaw sing kabuhi adunya, iwan hikarayaw sing kabuhi adlaw kana-kana. Bang, in invitation sinallahu ta'ala, hakatluan kajud, batamuyaw nimbiyagbukan na to. Di mayaw yung kabuhi na to diha dunya. Uning kabuhi di mayaw diha dunya. Di na kau masakit. Di na kau lumamma. Masakit kau sa tagapahala. Lumamma kau sa tagapahala. Masusa kau sa tagapahala. Iuyakan kau tagapahala. Apabila ri'mu taymaun. Apabila rin natutay mau ninimbait ini, napakpak in bungasin pag-iman. Maita bukun bunal dakwah. Ijada'akum lima yuhikum. Di tumutugin atay na to. Di tumutugin pituang rutabaran na to. Mag-amal hakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala bang bukun yaun in baita sing Quran iwan sinadis. Mga anak po, in signal sin dunya, dua rin signal. Signal number 1, naubos na in signal number 1. Wa'lamu firman Allah Ta'ala. Ingatan niyo marayaw. Bang Tuhanin nagbay tayo papaingat marayaw. Inahantara na to iwan siya. Alamat bang naturi ngaton. Magproblema yung pangatod na to, magproblema yung akal na to, magproblema yung kabuhi na to, magproblema yung kamatay na to, nagproblema yung miyatay, nagproblema yung buhi. Wa'alamu anna Allah, si papahati ka to tanuin Tuhan tunggal Allah. Nagpapanjari silang itiwan lupa. Magparoon sinadlaw, magpaadlaw sindung, nagbihil rijiki akatan piapanjari niya, yahulu bainal mar'i wa qalbi. Siya'y makaingat simpangatayan na to. Dahil nga sabab yan, pagkaon invitation, panaabiti sinallahu subhanahu wa ta'ala katutan nyo, in-invite yawn. Hipagparayaw sinakkan, hipagparayaw simpikilan, hipagparayaw simpituang gautabaran, hipagparayaw singkatan, kignut kuhiwal na to, hakabuhi na to, ampa kita nyo makusog magtag-ipon pa Allah subhanahu wa ta'ala.
Dahil nga sababian, mga anak po, dua kagunahan na to. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iwan sintau Makkah, iwan sintau Madinah. Piyataud nila impang hinduaan nila. May ta sabab na nawag-tawagin Allah Ta'ala hipapataudin dua. Imma taud dua amurin mga beriman. Unin dua piyataud Hindu sinjunjungan alaihi salatu wassalam. Pagkaatay insyabot Allah Ta'ala magbaya-baya kaniya. Allahumma ya muqallibal qulub. O Tuhan namu, ikaw rin nagbutang simpangatayan ini. Ikaw rin magbabaya-baya kaniya. Ikaw rin nagbutang atulan kaniya. Pangayoon na mo, utuan na mo, pahukutain atay na mo, magtagipon patuhan. Ay mo kami paibuka, sing kakaya-kayaan di, hababaw sing gumini, sindi day ni kapaglagi. Bang di maakading kabayaan mo. Wa'lamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbi. Amuad to mga anak po. Yari nakita niyo hamasya. Kagunahan na to, balikan na mo, pataurunin dua. Allahumma ya muqallibal qulub, sabbit qulubana ala dinika wa ala ta'atik. O Tuhan na mo, patutuka, impangatayan na mo, paibuka, impangatayan na mo, hakaibukan biyayta mo, piyatarang ka mo, sinjunjungan alaihi salatu wassalam, ay mo na kami paibuka, singkatanya rihadunya, mahinang tampan, mapibad impangatayan na mo, di makabatok pakabayaan mo, atawa pahil-pahiluning kabayaan mo. Wa annahu ilayhi tuhsyarun. Mga anak po, mapun kita niyo, punon kita niyo, sinallahu ta'ala, adlaw ka na ka na. Dahil ka na po Adam, sambil pamasay ni, punon sinallahu subhanahu wa ta'ala. Dahil nga sabab yan, mga anak po, in pagtayma, tungod patuhan hikaisa. Al-istijabatu bil qalb. Ang pahumugutim panggayunggong taniw haraakan sintuhan. Subay in daakan sintuhan umbul hambuk in tumayma atay. Apabila tiyay simbaran wala timaymain atay, in pag-ibadat niya yan, tradisional ibadat, musim ibadat, kabayaan ibadat. Apabila atay intimayma, sin paltawakan sinallahu subhanahu wa ta'ala hayat yadto, inatay niya yan. Mabaugbog hato parakala. Timugdan ng pag-iman, hasalakan, baugbukan niya. Timugdan ng panauhid, hasalakan, baugbukan niya. Hikatu, timugdan in pangakad niya sara sinallahu ta'ala, baugbukan niya.
Adapun bangbaran sadya intimayma, wala nasakupin atay miyagad timayma, magmusim yung pag-ibadat niya. Bang siya bayaan mag-ibadat, bang di bayaan, di mag-ibadat. Ang paintimay may natay, misandan ununji matuhalong simpaghula, nupawwidu amruna ilallah. Di nila itukbalin pakaradyaan, pabaran nila, papagkahin nila sa hitukbal nila pa Allahu Ta'ala, kal na amo at nagpapanjari kanila, kal na amo at nagdaak kanila. Amo yadto mga anak ko. Na banghimuutin dua yadto. Natayma sinatay, natayma simbaran. Uno yan mga anak ko. Al-istislam li amrillah. Ing kabuhin niya iwan sing kamatay niya, hisurindir niya pakabayaan sin Tuhan. Impanindog niya hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Uno pa yan mga tuan. Wal muwafaqatu dhalik. Iwan di siya simimay. Di siya simimay rin hakabayaan sin Tuhan. Amin piyahatud maun kaniya. Sinjunjungan alayhi salatu wassalam. Ini katu wal musyara'atu ilay. Pag-uus-uusan niya hindi akan sinallahu ta'ala sabab haupo din waktu niya. Bang siya nag-umul na kapatantahon, parahan na siya sintuhan malaikat, mamayta kaniya. Hari niya karungugan. Sa pamaitan na siya, bang siya usog. Ya ibna Adam, ya kawan kapu Adam, inumul mo kapatan na. Na maguno bang inumul mo ka, pag-usus na kaw. Sabab bang miabot na inumul mo ka numan, nabukon na kapataningan mo sinyol na. Wal musabaka limahabbatillah. Ini kaupat maglumba-lumba pahinang hikala sa sinallahu subhanahu wa ta'ala. Kusog iwan subay tutug. Ini kalima al-musara'atu wal musabaqatu limardatillah. Mag-us-us, maglumba-lumba, pahinang hikakuyag sinallahu subhanahu wa ta'ala kaniyari hadunya iwan hadlaw akhirat. Amo yan mga anak po, imbiyayta sinallahu subhanahu wa ta'ala ayat na sabut. Palman sinallahu ta'ala ayat dugayin, wallazina istajabu li rabbihim. Impagtayma na to simpanaabiti sin Tuhan, wajib. Apabila rito may manu siya simpanaabiti sin Allah Ta'ala, nagdusa siya sindusa sa lagu-lagu. Makapila kita niyo tumayma. Adlaw-adlaw. Dum-dum. Palman sin Allah Ta'ala, wallazina istajabu li rabbihim. Amin mga sila, di nila hiundong. Way paghundong mga anak po. Kalugay tanu yari hadunya, di manjari laulun kita niyo tumayma sindi nga Tuhan. Di kita niyo manjari laulun tumayma sin baita sin Tuhan hiatud sin junjungan harap mereka tu taniyo. Imbar iman istajabu li rabbihim. Tumukat papatuhan
utuhan na mo aum parwaying. Imbukon bari iman utuhan na mo may nusinari na mo nakakausan. Iniwan tanyo nag-ibadat na kauna. Yasin lima bayaon Ramadan. In pamung nila. Bangisablaw na ya Rasulullah. Ingkatan bulan mahinang na bulan Ramadan. Kadto inyo kuno. Imasa na to ini. Aun na nagpakanyat. Sarang wayroon na bulan Ramadan. In mga sila nakauna rin kato tanyo. Amin pasupuhan kato tanyo hainang. Kulangin pagkaon nila, kulangin pag-inom nila, way pagkaon nila online, way pag-inom nila online, way roon badyo nila online, way taumpa nila online, way suara nila online. Sa nakaibadat marayaw. Istajabu li rabbihim. Bangbayta na rin hatuhan, way pagduwa-ruwa, way paghawal-hawal. Kawasan nila magtuwi hinangon sa wabtianto nila amod to ni kasanyang. Istajabu li rabbihim. Imma na sinistajabu, di sila laulun tumayma sinding atuhan. Di na sila laulun maganggaw ta sindiay ta sin Allah subhanahu wa ta'ala. Tiyanto nila, daing atuhan nila. Bang daing hatuhan nila, amoy nagdihil kanila rijiki. Hinda siyo sila yan, wa aqamus sala. Amo na yung mga tao imitindog sin sa bayang. Masusa sila bang sila rin makasambahayang sunnat. Masusa sila bang sila rin makasambahayang tahajud. Masusa sila bang sila rin makasambahayang jumaa. Mga anak po, karunahan na to yung mga bihad turagbos. Gawutin pangatayan nila panaabit sila Allah Ta'ala. As-sabatu fid din. As-sabatu fil amr. Tutug. Injantong nila. Impito ang gautabaran nila. Insuara nila. Mag-anggaw ta hakabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa aqamus salah. Aula-aula na yung sambahayang. Sababin sambahayang nakabidda day nga katan ibadat. Day nga sabab yan mga anak po, bang nato na parayaw yung sambahayang, alamat di mayaw ingkatan pakaradyaan nato, dunya ibang pagadlaw akhirat. Pagubos mga anak po. Wa amruhum sura bainahum. Bang tungod pahinang na. Di mag-isa-isa hinang pikilang. Bang aun na pikil niya, aun pagkahon consultation. Nabi ha, unin ama himinang di bay tanin anak. Hipajiyo siya sin anak niya. Suway aon pag-isun masun. Sababdakan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amruhum inhinang nila yan sura bainahum. Aon pag-isun mangisun. Hinda siyo sila yan amin timayma. Sin panaabiti sin Allah Ta'ala. Tiyay ma sin atay niya. Tiyay ma sin baran niya. Tiyay ma sin amal niya. Aula-aula na mga anak po. Yari kita niyo hamasa na to ini. Na ingkamatauran. Suway na nagmumula na ang pahira mag-isun. Subay na aksidin na ang paruma mag-isun. Di na. Way na. Tumumusun na bang na aksidin. Tabangun na. Wa mimma rajaknahum yumpikun. Yung mga tao kaukutin pag-agama.
Di mahidjol, misan biya dining kusog sintay pul. Inuno-uno na. Kaya ridjiki kanila sinallahu ta'ala yung pikun. Yag na pa kanila. Yag na pa kanila, pawaran nila. Yag na pa kanila, paahlin nila. Yag na pa kanila, paran kabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Na bang mawihad tindagbus niya, laong sinambuk mujahid, as-sabatu bi amrillah, mga taututog, di magkapinday natay nila, di magkaginsulim pito ang gautabaran nila, di mapinday suara nila, hakabayaan sinallahu subhanahu wa ta'ala. Anugharaan sila karayawan. Uno yan, al-himayatu min kulli su. Hitangkis siya sintuhan de nga katan mangi. Amin kita niyo tumangkis maginuino. Amin kita niyo tumangkis singkatan kamumulahan. Makatangkis kita niyo pakugdan. Laong sintaw harimba, tingkog, tangkag, tingkog, paunia. Laong sintaw harimba, sumung kasagnatan, simibog kasabbitan, umumpak katunukan. Ampay miyagad kaw kabayaan sintuhan, tutug kaw haraakan sinallahu subhanahu wa ta'ala, al-himayatu min kulli su. Tampanan kau sinallahu ta'ala, dahil hakatan kamumulahan, may tayadto. Paanta habibullah. Karena inakaw, kalasahan kau sintuhan, kanungnungan kau sintuhan. Amin di na kau kalasahan sintaw. Way na tao humalga kay mo tumtumatuan, mahal ga kau patuhan. Balikan na mo, amin laong muri na kau halgaan sintao. Di na kau pagadatan sintao. Tumtumain Tuhan mo mahal ga kau kaniya. Wayroon tao na kahinang kay mo karayawan. Way nakaganap simbaran mo sa gawa Allahu Ta'ala in nagpapanjari kay mo. Na mga sila tiyangkis sinallahu subhanahu wa ta'ala dahil hamangi aun alamat pangilahan kanila. Hikay siya Raf'u darajatihim fid darain. Angkatun sinallahu ta'ala in darajat nila hadunya iwan adlaw akhirat. Mga anak ka po, magkagunahan kita nubihad to. Promutun kita nusintuhan in karayawan na to dunya iwan adlaw akhirat. Hikarua. Hitangkis sinallahu ta'ala in kabuhi niya iwan kamatay niya dahil nga kabuhi mangi pamarayaw dahil nga kamatay mangi pamarayaw. Hangkan na mga tuan in mga bariman di mabutas dahil nga kabayaan sinallahu ta'ala. Aula-aula na hamasa na to ini iyarin alamatul qiyamah. Dahil nga mga alamatul qiyamah mautul paj'ah. Ya suy-suyan na ko. Yan to na lang niya. Liyon na palaumbag. O yun in liyon palaumbag. Badyo, tumulak, bukon. Tao in liyon palaumbag. Hinakaw naman kita kasuy-suyan liyon palaumbag. Tamungon. Bihaon tuan. Badyo. Bayi bukon na badyo. Tao na. Aong kiyubulwa ko yan. Yung pangatita, tao indiyara, sa kalituan, abo na indiyara.
Kitaan yung mga Tuhan. Yari pahadon niya sunog na. Sa pangatod nila, amuad ti marayaw kamatay. Na, yung mga tao, gawgo tinatay nila, simbiyanahin ng kahalan, tutog na sila. Hitangkis sinallahu ta'ala min syarri nafsi. Hitangkis sinallahu ta'ala bangaong kangian pakabuhi niya, iwan bangaong kangian pakamatay niya. Pagtagon siya yan, al-hayatu tayyiba, ing kabuhi niya marayaw riya dunya, iwan kabuhi marayaw hadlaw kana. Ini kato tabangan siya sintuhan mga to. Uy, may tabangan mga to, may tao na tutay ni. Uy, siya ini paghali. Inatutari pagkapdion, di pagkaroon, di paguhawon, di paglaulon. Ba't bang paglaulon? Nakahalik kita. Tabangan kau sinallahu ta'ala, hakun tara mo. Hising kun tara mo yan. Si Iblis, pagmulkaan. Inna syaitana lakum adu, fattakhiduhu aduwa. Ay niutod kalupain syaitan. Banta niyo. Mataw din pagkaon mo sumaura. Tiyo-tiyoin pagkaon mo sumaura. Way pagkaon mo sumaura. Magbadyo ko malingkat sumaura. Magbadyo ko bukon malingkat lumamudda. Naita, law mo ako na yung mga ako na nintaw pa si Iwayron badyo. Atas tuan mamus badyo papagtiyaunan. Mamus Amerikana. Mamus taon pa malingkat halga tungga tustag kayman. Pintaon pa datoy pagbabasketball. Bukon ni taon pa ipanglulurok. Bang mayan makaagad sin inikahanan. Na, yung mga tao tutog pag-agama, inikaupat, tabangan siya sinallahu ta'ala, mga to hasyaitan. Maita, sababin syaitan Iblis, di mo kakitaan, ikaw kikita. Puspusun mo na insanjata. Hipangatukan niya, apabila mo kung sanjata rin nga Tuhan, katawahon sadya. Maita, nagtimak kau sinula kiugdan. Hangkan na lang singkay mananangking ba, nag-aso sadya lang niya. Sabang yan sanjata rin nga Tuhan hindi aramo, mabuka siya ayat. Mabuka siya harwaa. Mabuka siya hakalima. Mabuka siya ha'aujubillah. Mabuka na siya bismillah. Natuan piyang atunaturayan. Ini kaupat. In mga tao tutug. In pangatayan nila. Harap tudyo patuhan magtagipon. Di sila tuod imian, liaul na sila, harakan. Sa imian pa sila utuhan na mo bangaw paroon. Ini mabaya pa kami. Min syarri hawahu wa syahawatuhu wa subuhat. Tampanan siya sinallahu ta'ala. Dahil hanap sumangi. Dahil nga sahwat mangi. Dahil nga parakala subuhat. Tu mga tuan. Mga nakaputo. Hawa nafsu. Pula-pula murid na maubusin taong pahalong bilig. Sana siya kumulang halilingkuran. Sabab taong pa, di mamatalong simbilig. Taong pa hi Jordan. Taong pa hi Mikael. Taong pa hi Nakaginisan. Turayan. Na, agaran nafsu mo pakabayaan sin Tuhan. Sabab bang di agarunin nafsu pakabayaan sin Tuhan, hinangun sin tauin nafsu niya Tuhan. Firman sin Allah Ta'ala, wa man adallu.
way nasangi kalaungan, amo na yung mga tao, mimman ittaba'a hawahu. Amo na yung mga tao, miya kad hawa napso niya, hinang niya, innapso niya, Tuhan niya. Amo na yung pangangasubuhan niya, innapso niya. Amo na inaakaroon niya kumanin napso niya. Bukon dahil Allah subhanahu wa ta'ala. Manittakhadha ilahahu hawa. Hisiusin tawinangunin hawa napso niya. Amo na yung patuhanan niya. Nakita niyo na mga tuwaring kahalan si Yahudi wa Nasara. Hisiusin tao. Akarunin napso pamarayaw biyay tasin Tuhan. Kaamsali al-khulafa'il arba'a. In sila yan, biya sin upat khalifa. Biya kan Abu Bakar. Si Abu Bakar, pagpatay niya, panawapat man siya, way sin niya nakapin. Pintaw biyaon, nagtataw sin. Pagpatay niya, mamatin sin, tiyataw. Ampen sila nakauna, bang lumaman na, hirihin na hanakin suko niya, hirihin na kanin, in suko niya, hipagdunit na pakabayaan sin Allah Ta'ala. Nabi na to Muhammad sallallahu alaihi wasallam, way kiyabin. Namin suko niya. Yan, mga anak ka po. Dahil nga sabab yan, kahinapusan. Sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dahil ka Nabi Hurairah radhiyallahu an, rawahu Muslim. Inna Allaha yardalakum salasa. In Allah subhanahu wa ta'ala aon kakuyagan niyari kato taniyo tu parakala. Mga anak ka po, indayaw para sa hansing kuyag. But aon suy-suy, di matungin anak nag-abroad, nagintaw-intaw in maas niya. Pag kita laboratory, in najis niya, bukon sakit sa kalituan, kuyag, nagintaw-intaw sing kuyag. Uy, may tayo ito nagintaw-intaw sing kuyag. Sabab, biyayaran, inalaw niya, ayari na yung bulawan mo, amin, kaya pagpa-school mo ka ako, ayari na, kiyantian ko na. Sababin ina, nagpa-school anak, buko ni siya na yung bulawan, hirakang. Sabab tiyan to niya rin, nara malukat. Inalaw niya, ayari na yung bulawan, pagpa-school mo ka ako, gantian ko na. Bangaw ni spring, sinsi kinakaumpak, miabot pa kapunin. Kuyag. Hikarwa, inalong niya, yarin sin, lag na kaw sinakaran mo magadji, bang isiyo. Ing kuyag niya tuwan, naging taon-taw. Sa wala nagmula, sabab kuyag. Naininituhan mo yung kiyakan kayo mo. Hindi magkagunahan Tuhan mo karayawan kayo mo. Ikaw, kita niyo, magkagunahan kuyag ding Allah subhanahu wa ta'ala. Sa nalupas lao nga masa na to ini. May tanalupas, bukon na yung taututog haraakan sin Allah ta'ala. Nauno yan, number 1. Kakuyagan sin Allah Ta'ala kato taniusog babae maasbata an ta'budallah wala tusriku bihi syai'a. Kakuyagan niya magtagipon kita niyo kaniya. Ayaw sadya kita niyo magsakutu kaniya. Aturayan tuhan.
Kakuyangan sintuhan magtagipon kaniya. Nahisyuri makapagtagipon kaniya marayaw, yaw ning pag-iman, yaw ning panauhid, yaw ning pangagad hasara sin Allah subhanahu wa ta'ala. Hikaruwak, anta tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraku. Pagbutok kamu halubid sin Allah ta'ala, ay kamu magkaniya-kaniya. Aturan yung masya na ini. Ay kamu magbuta sa kabayaan sin Tuhan. Nyutas. Ingkatan di muta sa kabayaan sin Tuhan, kakuyakan sila sin Allah ta'ala. Ini katu, sabaw na signal sin waktu miyabot na. Antanasahu fima bainakum. Subay aununin pangagad hanakura. Subay aununin pagpatumtum pakaniya. Kakuyakan sin Allah ta'ala malasain nakura raayat. Malasain raayat hanakura. Kakuyakan sin Allah ta'ala imagpatumtum piatumtimu mag-advise pakaniya. Na murah-murahan mga anak po. Tub na jarid to, miabot na yung waktu na mo. Insyaallah ta'ala, bangkitan ubusan pa waktu na bang maabutin bihay ni waktu di, rakitan yung insyaallah ta'ala, sugpatan na to dakuman. Nas'alallah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa sadad wa an yaj'alana hudatan muhtadin wa an yaj'alana minal faizin wal maqbulina fid dunya wal akhirah. Allahumma ya karim akrimna fa innaka anta akramul akramin. Subhanaka Allahumma wa bihamdik nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala khairi khalqika nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman katsira. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.